Sayang, kamu lagi nonton apaan sih tuh? Lagi nonton itu Crash Landing on You, sedih banget. Jangan sedih-sedih dong sayang, kan aku sekarang udah lancar investasi dan jual beli sahamnya pakai aplikasi RHB Trade Smart ID. Oke, tenang aja sayang, jadinya bukan Crash Landing on You, tapi Cash Landing on Me. Makanya buat kalian semua di rumah aja juga bisa nih mulai download aplikasinya dari sekarang, karena gampang banget cara penggunaannya. RHB Trade Smart ID, invest smarter, trade easier. Udah lama banget nih, aduh aku kangen banget, bener-bener kangen ya. Udah lama banget nggak makan mamis cetar. Ini roti kesat favorit aku, aduh kebuka. Tutup. Nih ya, lihat ya betapa lembutnya, ini roti paling parah. Parah banget tuh, lembut banget ya, lihat ini isinya apa nih. Bismillahirrahmanirrahim. Saus minum. Ya. Ini tingkat kelembutan itu bapak parah banget. Enak banget. Thank you Mbak Intan. Jadi kalau di mobil, di jalan, di depan kosong. Iya, tapi ya kan, di tengah berdua, di belakang satu orang. Satu orang tuh di tengah. Oke. Jelas begini guys. Ya, tetap stay safe. Guys, kita selama di rumah bosan. Ini juga kita di mobil menerapkan tuh. Satu di belakang, ini agak jauh, di depan kosong. Nah, buat kalian semua, buat para netizen penonton setia yang suci, kasih tantangan dong, challenge buat kita, oke? Kita tunggu ya. Sip. Pakai masker, pakai masker. Oke guys. Gimana papinya? Ngoroknya gimana? Ngoroknya gimana? Nobu boleh enggak ya? Siapa yang mau dioles nih pakai tips? Sini. Mana? Sini. Allah, tadi minta dioles. Di belakangnya dioles. Kakinya mana? Sini. Di mananya? Iya, kakinya dulu. Telapak kaki. Sebelahnya mana? Sebelahnya? Oh, di sini mah bukan pakai yang ini, pakai yang satu lagi nih, Mama ambilin lagi ya. Yang ini. Nih, kalau buat pegel-pegel nih. Nih, buat pegel-pegel kan? Yang di pre-lift mana nih? Nih, udah. Tutup langsung, tutup sananya. Tutup. Nah, kita di rumah aja sambil minum Torabika Creamy Latte, kopi instan pertama dengan gula terpisah. Jadi kita enak banget bisa ngatur nih. Gulanya kita atur mau seberapa sesuai dengan selera kita. Mau nggak terlalu manis bisa, mau manis bisa tuh. Kalau aku biasanya sekitar 75% sampai 80%. Baunya enak banget. Wow. Aku lagi main sama anak-anak, dikasih Torabika Creamy Latte. Makasih sayang. Creamy banget. Kopinya berasa banget. Creamy milknya berasa banget dan kopinya lembut banget. Selain di rumah aja, sekarang kita ngopi latte di rumah aja. Di rumah aja guys, tuh sama anak-anakku tercinta. Sini, peluk mama dong cintaku. Nggak mau peluk mama? Nggak mau peluk mama? Papa aja yang dipeluk, boleh nggak? Papa. Wah, papa. Makasih sayang.